kallis televaataja! Alanud on jällegi saade Kolm kanget ja seda puhku vaatame siis uusi videosid, aga enne kui me läheme uute videote vaatamise ja hindamise juurde. Tere õhtust, televaataja! Enne kui me alustame videote vaatamist, ma tahaksin kindlasti televaataja nägi, et minul on sinine särk, mu naabritel on valge särk. Miks see nii on? Sellepärast, et mina olen selle saate direktor. Aitäh teile! Ja et aega mitte kauem raisata, läheme esimese video juurde. In Milram Fruchtwag sind nur die leckersten Früchte. Kirschen, Erdbeeren, Aprikosen, Waldfrüchte, Maracuja und Bananen. Sonst wär's ja auch kein Milram Fruchtwag. Kuigi algas see väga optimistlikult, konn oli mõnus, vennike. Ma ütleksin, tegi kvaak, eks ju, mitu korda. Kuid see banaani kukkumise koht, eks ole? See banaani kukkumise koht tõi sisse sellise liini, mida ei oleks tahtnud näha. Kuna mina olen tänases saates ilmselt ainukene, kes kõne all olevast videost ka keeleliselt aru sai. Konna keelest saad aru? Nimelt oli siis reklaam, oli valmistatud saksa keeles ja reklaamiti puuvilja kohu piima. Ja kuna ma ainukesena aru sain, millest tegelikult selles reklaamis jutt käib, siis ma paneksin 5 punkti. Minu kaasased ei saa lihtsalt aru. Mises? Lihtsalt ei saa kaasased aru, milles probleem on. Et mille kohta, et miks on konn toodud stuudiosse sinna televiisorisse, kus me nägime, te nägite kodus ka. Miks talle sajab pähe? Jah, miks sajab? Miks ei tule marjad külje pealt? Miks jah? Tähendab sellega tahet, tegelikult teate, mida see reklaamis? Gravitatsiooni jõud. Sina võid oma kohupiima juttu rääkida kodus tädidele. Tegelikult reklaamiti gravitatsiooni jõudu sellepärast, et kui meil ei oleks gravitatsiooni jõud, siis oleksid need marjad ja konn kadunud ekraanilt nii kui... Mina sain väga hästi aru, et tegemist oli... Te saite ainult banaan aru ja saite aru, et konn oli pildil. Mina sain sellest jutust ka aru. No kuule, mina sain ka aru sellest, kui ta ütleb seal kvaak. Ma sain ka sellest kvaagist aru. Tõlge ära, mis tähendab kvaak? Kvaak on elementaarne tervitussõna konnadel. On või? Jaa. Ei, kvaak on tegelikult lihtsalt saksa keeles krooks. Mis hakkab mulle rääkima? Mina sain ainukesena sellest tegelikult päris täpselt aru. Tähendab, kokkuvõttes on selline. Sõbrad nägid ainult banaani ja siis kuulsid ka sõna banaan päris reklaami lõpus. Nemad said sellest siis nii aru, et oli tegemist konna ja banaaniga. Mina jään oma gravitatsiooni juudes. Ma tean, et minu kohu viima. Vartame võibolla järgmist. Ärme raiskame televaataja aega. Palun vaatame järgmist. Paneme järgmise video käima. Palun. Mr. Bombastic! My heart is a bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy! Mr. Lover, lover. I'm Mr. Lover, lover. Mr. Lover, lover. I'm Mr. Lover, lover. She call me Mr. Bombastic. Mr. Fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Rowe. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Boom Boom. I say give me your lovin', girl your lovin' well good. I want your lovin', it like you should. I give you your lovin', well good. I want your lovin', girl your member the who you like to. Mul on väga kahju, aga kui ma seda videot nägin, siis mul tulid meelde, taastusid väga selgelt lapsepõlve kolli unenäod. Ja võt, midagi on sellist, mis võt ei, ma ei tea. Vestelnud selle sama klippi autoriga just mõni aeg tagasi enne täna siia stuudiosse tulekud. See oli siis esmaspäeval. Siis oli juttu selle klippi autoriga ja tema ütles, et temal oli põhimõtteliselt kokku lepitud ühe firmaga, kes siis maksis talle selle klippi tegemise eest raha.
ja sugugi mitte ei olnud see Texa firma, vaid see oli üks päriselt... See oli Kolli firma. Üks päriselt tegutsev hotell, mille nimi on siis maakeeli, kuidas teda nüüd nimetada, ingliskeeles kõlas shit. Ja see hotell on rajatud Rannamõisa, Rannamõisas päris bussipeatuse lähedal kohe on siis nüüd see hotell avatud ja nägite, kui osavalt oli siis ära peidetud see, selle hotelli nimi sinna, kui sellel hetkel, kui see noormees sõitis koos selle neiuga sealt läbi selle põleva ilutulestikus reklaami sinna ja ilusasti 8 sekundiks põlema veel hotell. See oli Koll. Jah. Minule tähendab, ma ei saanud nüüd sellest keelest aru või õigemini, millest seal lauldi. Aga vaadates lihtsalt tummalt seda videot, mina sain asjast aru nii, et ta oli tegelikult päris hea video. See oli Kolli video. Te jätke oma kollid siia, jätke ninna. Ärge võtke televaatajate ees ennast küllaltki niimoodi. Eks ju. Ja paneksin siin 5 meenutasta mulle. Lapsepõlve James Bondi. Näed. James Bondi filmi, sest kõik selles videos oli teile minu arust tuttavad. Paugud, sõidud, püksid maha. 2 plastiliini tükki koos. Järgmine video. Saturday at 6:30, live and exclusive, the greatest American college football team, Notre Dame, are host to a 7 Cotton Bowl. Notre Dame College Football, live and exclusive, Saturday 6:30 on NBC Super Channel. Minu arvates on natukene ülekohtune ja julm meile eestlastele, kes me alles üsna värskelt mäletame neid N-liidu aegu, nimetagem seda niimoodi, kui inimesed olid leivatüki või viinapudeli või seebitupi pärast valmis tegema mida tahes. Ja niimoodi selles vanas haavas surkida ja näidata taas, mis siis toimus juubili laulupeo ajal Tallinnas Dünamo staadionil, kui oleks pidanud esinema mudilas rahvatantsurühmad, näidata taas seda, mis moodi madistati sepiku pärast. Minu jaoks oli see valus löök ja sellise ajaloo rüvetamise ja sellise solvumisest ma võtaksin selle video vaadanuna, võtaksin oma eelmised 5 punkti ka maha. Selge pilt, me läheme edasi, Peeter ole hea. Ei. Ma ei ole tükillal nii naljakat asja näinud. No mis seal naljakat oli? Minu mõnes oli väga lõbus. Hinne tuleb, kommentaar tuleb, televaatri ootab. 5 punkti, aga et suured veed tead. Mängivad mingisuguse kiviga, viskavad seda, siis teevad külahuvia. Ja inimesed vaatavad peale, minu mees oli väga tore. 5 punkti. Jumale. Ja ma ütlen, see kompenseeris täielikult selle esimese see Kolli video, mis oli tõesti oli kole. Ja. See oli kole, seda, sellist asja ma ütlen, et teine kord ma ei tahaks vaadata. Ma vist lahkun. Aga see oli tore, jumala eest, väga tore. 5 punkti jääb, jah? 5 punkti jääb. Väga hea. Ma võin viisakusid selle kolmanda video lõpuni vaadata. Mina panen indeks ka 5 ja kahju, et minu partnerid ka täna sellest õieti aru ei saa, mis siin toimus. Tegelikult. Küla kuhi, küll on. Kas... Näidati katkendeid valimise startus, kus toimus ka valitsuskoalitsiooni moodustamine. Kas need olid pensionärid siis või? Ja peaministri portfeli jagamine, nii et see oli ere näide sellest, kuidas valitsus moodustati meil ja kuidas Tiit sai selle portfeli kätte. Tiit oli numbri all 11, kui ta meelte tähele.